passe. Bonsoir. Ce qu'il s'y passe dans ce ciel lorsque, doucement, sa lumière s'éveille. La magie des premiers rayons qui se mêlent, s'entremêlent et se démêlent pour créer une couleur nouvelle. Couleur difficile à nommer, couleur anonyme. Un spectacle qui, toutes les âmes, anime face à ces acrobaties. Son public est unanime. Il est 5 heures, Bruxelles s'éveille. Perché sur le belvédère, il est 5 heures, je n'ai pas sommeil. J'entame ma dernière bière, il est 5 heures et un rien m'émerveille. Quelques mètres plus bas, vue sur les Marolles, le quartier populaire. L'avenue de la Toison d'Or, la haute société, me guette de derrière, tandis que moi, je profite de l'air. Son humidité vient rafraîchir mes pommettes, encore un peu marquées par la chaleur qu'il faisait dans la discothèque. Les uns à la suite des autres, les instruments de l'orchestre philharmonique de la ville annoncent l'aube. D'abord, le murmure du vent dans les airs apporte une base rythmique constante à la mélodie. Ensuite, le doux chant des oiseaux lui vient contraster avec les lignes de basse cuivrées du son des cloches signalant les départs des trams 92 et 93. Pour terminer, le bruit strident des rideaux métalliques des commerçants les plus matinaux se charge de la percussion. Ces bruits s'imbriquent les uns dans les autres, montant crescendo, créant un brouhaha symphonique, annonçant le réveil de la ville. De quoi ravir mes oreilles encore un peu bouchées par la puissance des enceintes aux côtés desquelles, toute la nuit, j'ai dansé. Mon aube préférée, c'est celle qui naît au crépuscule d'une soirée endiablée, après avoir tapé du pied jusqu'au soleil levé, cet instant d'ivresse désalcoolisée. Il y a dans l'aube quelque chose d'organique. Il y a dans l'aube quelque chose de magique, cet instant à l'intersection de toutes les existences. Le réveil des plus braves, le coucher des noctambules, le désespoir des insomniaques. Vous l'aurez compris, je suis de ces noctambules qui adorent aller se coucher tôt. Enfin bon, ça, c'était avant de me lancer dans cette aventure qui est réciproque. Parce que moi, c'est à l'aube que j'ai le plus d'inspiration. Cet instant éphémère, cette liaison dangereuse, presque interdite, où la nuit s'abandonne au jour. Ce créneau très court, c'est le mien. Je lui appartiens. J'ai donc troqué mes nuits de folie contre des matinées d'écrit. Désormais, je me lève tôt, j'empoigne mon stylo et j'écris mes mots. Seulement, rien de cela n'est certain. Alors, la veille, dans mon lit à minuit, je ne peux qu'espérer être inspirée. Parce que l'aube ne garantit rien. Elle ne s'engage à rien. Je crains donc ce moment où mon réveil viendra me chuchoter à l'oreille qu'il est temps. Je crains l'aube parce qu'elle est faite d'enjeux. Je crains l'aube parce que bien souvent, elle est faite de pages blanches. Mesdames et messieurs les jurés, cher public, Zazie, assieds-toi, faut que je te parle. Tu vas passer ta soirée dans le noir. Zazie, je le sens, je le sais, j'en suis sûre. Nanana. Désolée d'avance de vous décevoir. Il n'y a que la vérité qui blesse. Mesdames et messieurs, l'aube n'est pas faite de promesses. Selon un proverbe guadeloupéen que j'affectionne tout particulièrement, une promesse est une dette. Ce sont des mots que l'on adresse à un autre être, des mots que l'on s'engage à respecter, des mots censés devenir des actes. Mais l'aube et la vie ne nous doivent rien. Ici-bas, rien ne nous est dû. L'aube décide parfois de reprendre tout ce qu'elle nous a offert, et c'est soudain, ça va vite.
Elle arrive, elle arrache, elle repart. Et le lendemain matin, elle est de retour, comme si de rien n'était. L'aube n'est pas faite de promesses, elle est faite de restes, de fragments de la nuit. L'aube, c'est la place barrage en chai d'ordures après le marché du dimanche. L'aube, c'est le souffle craché sur un jeu de dés avant de le lancer. L'aube, parfois c'est aussi ce moment où l'on se rend compte que le coup d'un soir est parti sans dire au revoir. L'aube se lève d'abord sur la haute société, avenue de la Toison d'Or, et après seulement elle éclaire la basse dans les Marolles. L'aube est faite d'inégalités de naissance. À l'aube de ma vie, là où je suis née, le milieu dans lequel j'ai évolué, l'uniforme bleu marine enfilé chaque matin avant de me rendre à l'école, la grande maison blanche, souvenir de ma tendre enfance, qui j'étais, d'où je venais, ce sentiment d'avoir des promesses de sécurité, d'assurance de vie. Croyez-en mon expérience, l'aube n'est pas faite de promesses. Elle vous a promis quelque chose à vous, l'aube? Non, parce que à moi, l'aube ne m'a rien promis. Je veux dire, je suis née métisse. Chaque matin, l'aube me rappelle à quel point sa couleur blanchâtre diffère de la mienne. Chaque matin, l'aube résonne dans mes oreilles telle une alarme stridente, me rappelant qu'il n'y a pas si longtemps, mulâtre était marqué sur mon front. Chaque matin, l'aube vient frapper à ma porte en me rappelant de bien me tenir, de bien me coiffer, de bien m'exprimer pour éviter d'alimenter les préjugés. L'aube ne m'a rien promis. Je suis née femme, dans un monde dirigé par et pour les hommes. Chaque matin, face à ma pile de fringues, l'aube me rappelle de ne pas choisir le débardeur le plus révélateur. Chaque matin, l'aube me prévient que si je mets mes bottes rouges à talons, je courrai moins vite en cas d'agression. Chaque matin, elle me réveille en me murmurant qu'aujourd'hui encore, mes succès seront minimisés, mes capacités sous-estimées et ma voix étouffée. Mais en réalité, rien de tout ceci n'a été promis par l'aube. Mes amis, l'aube n'est pas faite de promesses. L'aube est faite de mise en garde, de rappels constants que rien ne nous est acquis. Et ça, Zazie, nous en sommes toutes les deux bien conscientes. C'est une concession que je te fais moi aussi. N'y voyez aucune lamentation, ni dans ces mots, ni dans les miens. Bien au contraire, précieuse lucidité, consciente de notre temps et de son éphémérité. L'aube est faite de basculements. Que dis-je? De bousculements. Mes amis, l'aube n'est pas faite de promesses, elle est faite de pas décisifs, de corps engagés, de discours révoltés. Faisons de l'aube notre champ de bataille. Affonons ensemble cette dernière bière, levons nos verres. Mes amis, demain, dès l'aube, nous partons en guerre.